Peb Hoom, koj ua cas? Kuv xav haus me ntsis cawv ntxiv xwb. Haus ntxiv, muab los, Peb Hoom txais os. Koj tawm los! Muaj zog kawg, cov dab tsi? Kuv tsis paub ntawv As Kiv tab sis nws muaj khaub lig thiab vaj voog. Qab kawg. Lub teeb meem haus cawv muab zog tawm. Lim ceg tawv lub tshib kiv thiab haus caug tswm. Yawg Has Laus puag hub mus kev qaug cawv. Txwv ntxawm tshau. Tim tswv nruab ntug hliv cawv txhaws caj pas. Nkag mus! Tshav Nkuaj Lauj qhaus cawv cuam khob thiab ncaws sib txuas pes daws. Las Ntxhais Hauj hliv cawv ib sab ko taw. Heem Xyab Txwm. Tuav caj dab tes ntawm hauv siab qaug cawv tshuab raj. Tim tswv haus. Hliv cawv dua xom lees thiab qaug cawv mus kev. Lub ntawd yog dab tsi? Tim tswv tso zis. Yog dab tsi no? Kuv tsis tau pom dua li. Tob tshau ntxuav hwj ntxwv tom hav iab. Haus cawv tshem tawm txhiab pua txoj kev kub ntxhov. Tos rog. Koj tus tub xav noj mas cawv na. Qhov twg thiaj muaj na? Txaj kev. Xib fwb, koj tuaj. Tsis tshua mus pab nws. Fej Hoom tsum tau lawm. Tsis tshua mus pab nws. Fej Hoom, Fej Hoom, Fej Hoom, Fej Hoom. Siab rau tswv tuaj hnub yug. Qhov tsum. Koj tswv yim puas tas lawm los? Tsis rov los? Kuv yog koj txiv xwb. Kuv txiv. Kuv txiv, yog koj los? Nkawd yog ob txiv tub zoo kawg nkaus. Yog koj. Tsov sib ntaus dua lawm los? Es ua cas koj tsis tuaj kawm ntxov zog, Fej Hoom sib ntaus zoo sab kawg. A Leeb, A Leeb. Koj paub los, tub sab Tshuas Heev txoj sia caj dab yuav ntawm niam Voos. Qhov nyiaj nyiaj koj muab yuav tsis tau li os. Kuv twb tsis tau los hos. Ua li cas Pov Tsis Lam twb muaj teeb meem nyiaj txiag qhov tsis qhia, tseem yuav mus nrhiav nyiaj txiag lwm qhov los pab thiab? Tsis Lam tsis muaj teeb meem dab tsi. Muab los, rau rau siab mus nrhiav nyiaj txiag. Tsis haus ntxiv lawm. Niam xib fwb, tsis haus ntxiv lawm. Coj nws mus tsev tso. Kuv hwj cawv dua twg lawm as? Nej sawv dab tsi tom ko? Mus tsev. Ua li xib fwb, sib ntsib dua, xib fwb los mus los, sib ntsib dua, kuv mus thiab. Tso kuv as. Tseem saib dab tsi? Mus raws nws los mas. Ua cas yuav ruam ua luaj? Koj los niam nyob nce npaum twg? Koj qhuas kuv no los? Koj tshuav peb lub koob lub npe xwb na. Niag ntsej muag thab plaub, tam sim no txhua leej txhua tus xav hais tias kuv nrhiav nyiaj los daws kev txom nyem lawm xwb. Koj pluag lawm los? Txoj yog saw xwb koj tseem muab muag lawm thiab. Leej twg nws yuav muaj na? Kuv tsuas coj mus ua qauv rau Faj Lauj saib xwb, rau qhov lawv nyiam tus qauv ntawd na, niag neeg no mas. Tseem tsis lees thiab los? Ntshe poj niam twb los nqa nyiaj ntawm tshia los mus yuav no ne. Koj tus txiaj poob nyiaj ntau kawg los? Tej zaum Faj xav tau nyiaj nws lam dag li ntawd rau nws tus txiv xwb os. Yog vim li cas koj thiaj ntseeg lwm tus koj tsis ntseeg kuv no, vim li cas, vim li cas? Kuv niam, yog li koj hais lawm, koj hais yog kawg. Txhos caug zoo zoo, saib mas koj qaug cawv tag npaum no. Kuv twb kom koj txhob sib nrig qaug cawv los yog sib ntaus, ua li cas koj tsis mloog kuv hais li? Koj qaug cawv ua luaj, koj tseem ntaus koj txiv lawm thiab. Tsum kiag, koj ntaus nws ua dab tsi? Nws ntaus kuv es nws los pab xwb na, koj yeej cia kuv raug ntaus es ho tsis cia nws sib nrig qaug cawv pab kuv los? Koj tsis ntshai nws raug mob los? Kuv tsis pub, nws sib nrig qaug cawv vim kuv xav kom nws tsim txiaj xwb na. Yog li, ua cas no? Koj yeej tsuas xav kom nws khiav koj lub khw tshuaj txog los sav. Cas koj ua rau kuv chim tag npaum li? Koj yeej kawm tsis tau li los? Ua cas? Qhia los, nej puas paub leej twg yog tus los muab kuv tsob ntoo ua tuag li no lawm? Tuag lawm, tseem tsis nco muaj pes tsawg thiab. Ntsej muag tso. Koj cia li lees. Tuag lawm. Xib fwb, koj txhob raug huam xeev os, twb yog kuv tsis nco saib es kuv muab koj tsob ntoo ua tuag lawm xwb. Kuv muab txoj sia muag los vim peb tus txiaj kuv swb lawm. Kuv yog tus yuam kom Fej Hoom sib nrig qaug cawv thiab kuv muab cawv rau nws haus es nws thiaj qaug cawv li ntawd lawm xwb. Koj yuav foom kuv los tau, koj yuav tua kuv los tau, koj tsib tua, tua li. Koj tsis nyiam hais ntau ntau, koj tsis txhob lam mus lees luag tej txiv txhaum. Koj twb ua heev luaj, kuv ntaus kiag los pob. Txhob xav tias kuv ntaus tsis tau koj. Ntau kawg. Kuv twb tsis tau ntaus li, cas koj tseem sib quaj lawm? Ntaus los mas, koj tsis ntaus koj thiaj yog txiv neej yawg. Zaum no kuv ntaus kuv tus poj niam tau kawg. Koj tus tiag puas, kuv ntaus tag. Tuaj, tuaj, koj xav tus yam koj tsis tuaj hauv lub ces no mas ob tug sim yuav mus tsev neeg os. Dab tsi no? Koj muaj me nyuam lawm los? Ua li cas koj ho txhos caug? Sawv los. Tsis sawv. Koj twb kom kuv txhos caug kuv tsis ua li koj hais xwb. Txhos caug, kuv txhaum lawm, kuv txhaum lawm, txhaum li ntawm koj. Zoo kawg, yuav tau ib tug me kwv. Txhaum li koj mas, ua dab tsi li koj na? Koj ua dab tsi li ntawm koj na? Koj puas ua li cas na? Tsis nrhiav, txhob nrhiav na. Koj puas ua li cas? Tim kuv lawm xwb, tim kuv lawm xwb. Tso, mus nqa lub rooj rau niam xib fwb zaum. Kuv me a lees, mus zaum lawm tod, mus zaum lawm tod. Thov txim os. Koj puas ua li cas na? Twb tsis yog kuv txhob txwm li os. Sawv, sawv, sawv los, sawv tsees. Puas ua li cas rau koj lub plab? Zoo kawg. Xib fwb, niam ntxhais muaj hauj lwm ceev xav ntsib koj. Koj kav tsij mus so tso. Txiv, koj tsis yog dog dig, koj hloov tau zoo tshaj yav tag los. Hais lus tsis muaj qab ntxiag. Xib fwb, niam hlob Tsheej, koj muaj dab tsi? Xib fwb, koj saib seb, qhov no tsis yog sab xis os. Koj, kuv coj mus rau kws tshuaj saib, nws hais tias yog cov ntau los neeg. Kuv paub hais tias koj yuav tsis muab sab xis cuav rau kuv. Kuv ntshai lawv muab tus tsis yog rau koj lawm. Hmoov zoo heev kuv tus txiv no ib nrab xwb, tam sim no nws twb yuav tuag. Koj ua dab tsi? Tam sim no txog sij hawm koj phoj txiaj ntsig rau kuv, koj tsij mus. Mus lees. Niam hlob, thov txim. Hlob Haus, mus muab tshuaj txhaum cev rau kuv. Koj coj mus rhaub rau hlob Tsheej haus xwb ces nws yeej yuav zoo. Xib fwb, ua tsaug ntau, kuv tsuas tuaj qhia rau koj xwb. Kuv mus lawm os. Niam hlob Tsheej, thov txim os. Leej twg yog tus ua? Xib fwb, xib fwb luag yog tus ua. Kuv tsis yog tus ua. Koj puas paub qhov no tua tau tib neeg. Koj puas paub li ntawd? Ha? Koj haj tseem qhuav.